Santan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na to sa Indogabos mga tugang nguyan na aldaw nin Lunes, Setyembre 29, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, gobyerno, probinsyal kan Albay nangapudan sa man iba-ibang ahensya na magpaabot nin anuman na tabang sa mga naapektaran kan bagyong Opong sa Masbate. Aleco nagpatanid sa mga bako autorisadong individual na nakikiaram kan mga metros kan kooperatiba. Albay Park and Wildlife bukas na sa Giraray para sa publiko. Lokal na gobyerno kan Daraga inorganisar ang research competition ngunya na aldaw. Sa lado National International Criminal Court Piglinaw na wala pa sindang ipinaluwas na ruling may kinaaraman sa interim release ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Land Bank pugol ang 70% kan frozen accounts kan mga diskaya contractor firm. Gobyerno nakakolekta nin maabot sa 3 bilyon pesos na tax hali sa mga digital services. PBBM nangako na gagamito nin tama ang pondo kan nasyon. Bareta sa ibang nasyon, 10 lugadan sa pambobomba kan Russia sa Ukraine. Baretang Sports Pilipinas napili na maging host kan 2029 FIVB Women's World Championship. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Nangapudan ang gobyerno probinsyal nin Albay sa gobyerno nasyonal, international humanitarian organizations, foreign governments, private institutions asin mga individual na magpaabot nin tabang sa mga residentes kan probinsya nin Masbate na narapado kan bagyong Opong. Sa iyang ipinaluwas na opisyal na pahayag, pwedeng magpadara nin mga emergency funding, relief goods, technical expertise o manpower ang mga organisasyon na maawot magtabang para sa relief operations sa nasabing lugar. Katakod kay ni mapadaraman ang gobyerno probinsyal nin Albay nin 1 milyon pesos na pinansyal na asistensya sa probinsya kan Masbate kaibahan ang 2 units nin stainless water sanitation truck na masupply nin inumo na tubig pati na ang 2 trucks nin domestic water kaibahan ang 20 personahes na matabang sa mga komunidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagpatanid ang manihamiendo kan Albay Electric Cooperative o ALECO manungod sa mga bako autorisadong mga personahes na nakikiaram o naghihiro nin metros. Sigun sa ALECO, pinagbabawal ini, partikular na ngunyan, na pinagigibukan kooperatiba ang restoration activity sa mga lugar na isolated o daipang supply nin kuryente. Sigun sa manihamiento ang aktibidad, ani pinagbabawal sa irarom kan Republic Act 7832 o ang Anti-Pilferage Act asin posibleng mahampang sa magkakanigong penalidad ang si Isayman na mapag-araman na nagigibo ka ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bukas na sa Giraray sa publiko ang Albay Park and Wildlife matapos na temporaryong isarado kaini ang serbisyo kan Setyembre 25 sa Code 26 dahilan kan bagyong Opong. Sigun sa manihamiento kan parke, 20 pesos ang entrance fee kan mga aki edad 12 anyos pababa. 50 anyos para 50 anyos para sa mga 13 anyos paitaas,
40 pesos para sa mga estudyanteng may ID, mantang libre ang entrance fee kan mga senior citizen as in PWD. Apera kay ni abilable man ang rental fee kan mga pasilidad kan parke, arog kan covered court, 5,000 pesos, kun maghapon as in 2,500 pesos kun kabangang aldaw. 2,000 pesos naman ang renta kan lagun sa bilog na aldaw, 1,000 pesos kun kabangang aldaw. Senior citizen hut, 1,000 pesos kun maghapon, mantang 500 pesos kun half day as in ang celebrity cottage, 500 pesos kun whole day, mantang 250 pesos naman kun kabangang aldaw ang renta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Inorganisar kan lokal na gobyerno kan Daraga an Ideas in Motion Research Competition. Sarong kompetisyon na maawot na maipahiling ang tali as in skills kan mga estudyante kan munisipyo. Ang kompetisyon pinagdiripon ang mga student researchers kan Daraga kung sa ipigpresentar digdi ang sa ingda mga research studies as in innovative inventions. Ang aktibidad padagos na pinagigibo sa Mayor's Conference Room Municipal Building kung saan pinagpartisiparan ini kan mga student researchers hali sa Daraga National High School, Malabog National High School, Baskara National High School as in Anislag National High School. Totalmenteng 255 hygiene kits, sanggatos na bundle nin tarpaulin, 157 life straws asin anom na unit nin chainsaws ang naipadara kan Office of the Civil Defense o OCD Bicol sa Provincial Social Welfare and Development Office Masbate kan nakaaging aldaw. Sigun kay OCD Bicol Regional Director Claudio Yucot, katakod kay ni ginibo naman ninda kasubagong aga ang coordination meeting kaibahan ang Marina, Philippine Ports Authority as in Philippine Coast Guard, tangani masiguro ang smooth as in episyenteng transportasyon nin humanitarian aid sa mga naapektaran na komunidad kan probinsya nin Masbate. Sobra 3,000 na family food packs hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Ana idiskarga kan mga personahes kan Coast Guard District Bicol. Kaibahan ang Philippine Army sa DSWD Warehouse Masbate. Sigun sa impormasyon, hali sa ahensya, ididistribuir ini sa mga residentes na naapektaran kan bagyong Opong kan nakaaging aldaw. Sa ngunyan, padagos na pinagkukondusir kan Coast Guard District Bicol, DSWD Bicol as inibapang ahensya ang pagdistribuir kay ni sa mga lugar kan Masbate na nadanyaran kan nasabing kalamidad. Mientras na padagos man na nakaalerto ang mga station as in substation kan Coast Guard District Bicol para sa anuman na tabang na kinakaipuhan sa nasabing lugar. Ginibukan lokal na gobyerno kan Daraga Albay ang ikalimang barangayan Wheels of Government in Motion sa Gapo Covered Court, Barangay Gapo, Daraga Albay. Sigun kay Daraga Mayor Vic Perete, ipinag-opresir sa aktibidad ang mga serbisyo kan man iba-ibang ahensya di gobyerno aron kan Public Employment Services Office na nag-opresir nin man iba-ibang trabaho, Municipal Civil Registry Office na nagproseso nin mga birth certificates, Municipal Agricultural Services Office na nag-opresir nin libreng insurance para sa mga paraoma, Municipal Health Office na nagkondusir nin general check-up, konsultasyon, gamot, dental extraction as in health education kay bahanaan iba pang ahensya. Sigun pa sa opisyal, ang aktibidad may kamawotan na mairani ang mga programa asin serbisyo kan gobyerno sa mga residentes kanasabing munisipyo. Mahiwasan na assessment as in monitoring ang kinundusir kan mga personahes kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW sa sektor kan agrikultura as in siraan sa probinsya ni Albay matapos ang pagrapado kan bagyong Opong. Sigun sa impormasyon kan ahensya, nakipag-koordinar na sinda sa mga city as in municipal agricultural officers tanganing makakuanin mga datos sa mga naapektaran na pananom, siraan as in kabuhayan kan mga parauma as in parasira. Dagdag pa kan opisina maabot kan inisyatibo na maaraman ang pangangaipuhan kan kada sektor para sa posibleng interbensyon as in asistensya hali sa gobyerno probinsyal. Ginibo kasuhapon kan lokal na gobyerno kan Daraga ang Lakaw Pidal Daraga, a car-free Sunday sa Duterte Highway, Daraga Albay.
Sigun kay Daraga Mayor Vic Perete, inatindiran ang aktibidad kan mga empleyado kan munisipyo, mga personahes kan Daraga Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection Daraga, patinaan mga residentes kan lugar. Apero kay ni aktibong nagpartisipar ang mga partisipantes sa ginibong Zumba session na pinanginutan kan Bicol University Institute of Physical Education, Sports and Recreation. Mientras napadagos man ang pag-inganyar kan alkalde sa mga Daragenyos na magpartisipar asin magkaigwanin aktibong lifestyle para sa maray na salud. Padagos na pinagkukondisir ngunya na aldaw ang Barangay Tano Day sa Ibalong Centrum for Recreation sa Barangay Bitano, Legazpi City. Basado sa impormasyon, ang aktibidad ang pinag-organisar kan lokal na gobyerno kan Legazpi City, kung saan maawot ka ining marikognisar ang responsibilidad kan mga barangay tanod sa pagmantinir kan pasi orden sa indang mga komunidad. Gigibuhon sa aktibidad ang serya nin mga seminar, kaibahan ang blotter writing, warrantless arrest, PNP Community Policing and Crime Prevention, pati na ang mandates, duties, as in functions, kan mga barangay tanods. Apera ka ini maawot man kan aktibidades na ma-equip ang mga tanod nin magkakanigong kaaraman as in skills, tanganing mas mapakusugpaan sa indang paninindugan bilang frontliners sa community safety as in serbisyo publiko. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbalik kan Bareta alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Now, Metro Supermarket makes it easier for you to keep your space sparkling with Tidy Living promo from September 1 to 30. Enjoy up to 30% off on great selections. Plus, grab our bundle deals for bigger savings and free delivery with purchase. Also avail of our Piso Deal MRC exclusive offer. Buy a minimum of 1,000 pesos single receipt of participating home care products. Available every Friday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. For DTI Fair Trade Permit number 235017 series of 2025. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singpisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Tinawanin linaw ngunyan kan International Criminal Court o ICC na day pa sinda nagluluwas nin ruling sa interim release ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang sabing request na isinumiter pa kan Hunyo, iyo ang mantinidong nakapindyente sa International Tribunal. Sigun kay ICC spokesperson Fadi El Abdallah na ipinaluwas ninda ang pahayag matapos ang mga naglakop na bareta na naaprubaran na ang interim release kan dating presidente. Siniguro maninda na sa indang natututukan ang physical asin psychological na kamugtakan kan gabos na mga detainees. Nasirip sa datos kan Anti-Money Laundering Council o AMLC na 70% kan mga frozen bank account kan mga contractor firm kan mag-agom na Curly asin Sara Diskaya iyo ang nasa Land Bank of the Philippines o Land Bank. Base sa AMLC, data 70% o 297 sa 427 bank accounts. Sa 16 naman iba-ibang bangko kan Big Four contractor firms. Kan mga Diskaya iyo ang makukuha sa Land Bank. Uminabot sa kabilugan na 180 billion pesos ang naglaog na kwarta kadaklan hali sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Pasiring sa mga kumpanya kan mga Diskaya na St. Gerard Construction, 70.53 billion pesos, St. Timothy Construction, 48.3 billion pesos, Alpha and Omega General Contractor, 45 billion pesos, asin St. Matthew General Contractor na 18.8 billion pesos poon kan taong 2016 sagkod taong 2025. Sigon sa AMLC, ang volume kan transaksyon as in inter-account transfers, iyo ang tada kan modus para itago ang tunay na pinaghalian kan pondo sa paay kan paghalo-halo kan kwarta hali sa ghost o substandard flood control projects para dai ma-detect. Nakakolekta ang gobyerno nin maabot 3 bilyon pesos na kantidad hali sa mga technology firms sa Erarom kan 12% na value-added tax o tax sa mga digital services. Sigun sa Bureau of Internal Revenue o BIR, naigwang kabilugan at 2.78 bilyon pesos ang sa indang nakolektang buwis poon kan Enero. Sa nasabing kantidad, 1.65 bilyon pesos ang sa indang nakolektang buwis poon kan Enero. Sa nasabing kantidad,
1.65 bilyon ang pigbayadan para sa business-to-customer transactions, mantang ang business-to-business iyon uminabot din 1.14 bilyon pesos. Magigirumduman na nakapalaman sa Republic Act No. 12023 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Oktubre kan nakaaging taon na magbabayad ang mga foreign digital platforms nin VAT sa mga serbisyo ninda sa Pilipinas. Digital services, kaibahan ang online search engines, marketplaces, cloud service, online media, online advertising as in digital goods. Siniguro ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na kada sentimos kan kaban kan nasyon, mapapaduman sa mga programang makikinabang ang dakol na Pilipino. Sa iyang pagbisita sa San Fernando, La Union, kan mga nakaaging aldaw, inanunsyo ni Marcos ang pagbalyo kan 255.5 bilyon pesos na pondo hala sa flood control projects kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa taong 2026, pasiring sa mga priority program kan ibang ahensya. Sigun sa Presidente, ikinansilar ang mga flood control project para maiwasan ang sala na paggamit nin pondo. Sa bagong alokasyon, 36 bilyon pesos ang mapapaduman sa DSWD para sa 4Ps AIX Pamana Program as in Sustainable Livelihood Program, mantang 60 bilyon pesos man sa PhilHealth. Darakulang alokasyon man ang pigtao sa Department of Agriculture, Department of Health as in Department of Education. Makikinabang man ang CHED, TESDA, DOLE, Department of Transportation as in Department of Labor and Employment. Piglinaw ni Senate President or Senate Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson na warang aberya sa testimonya ni Orly Goteza maski pinahimutikan kan abogado ang pagnotaryo kaini. Sinabi niyang ang solamenting issue kay Goteza, iyon kun nag-uutik siya na siya mismo ang nagpanotaryo kan affidavit. Dahil kun mapapatunayan na bako totoo, pwede man na maging questionably ang iba pang testimonya niya. Sigun kay Lacson ang posibleng issue sa notarisasyon sakop kan Manila Regional Trial Court as hindi dapat maging distraction sa investigasyon kan Blue Ribbon Committee. Dagdag pa niya, wala pang plano ang committee na imbitaran si Attorney Pechi Rose Esper, ang notary public na nakapalaman sa affidavit dahil ang pag-uugid kaini responsibility kan korte. Sa giraray na nagduman sa opisina kan Department of Justice o DOJ, ang mag-agom na Curly as in Sara Diskaya, initanganing magsumitir nin mga ebidensya may kinaaraman sa mga maanumalya as in palpak na flood control projects kan gobyerno. Magkaseparar na nagabot ang mag-agom dahil mantinido pa man giraray sa kustudya kan Senado si Curly. Ini maski na pigkukonsiderar na sindang protected witnesses kaibahan ka nagkaperang opisyal kan Department of Public Works and Highways o DPWH na imbuelto sa anomalya. Daiman na nagpaonra si Sara nin interview kan maglaw gini sa opisina kan DOJ pero nagsenyas ininin finger heart. Mantang pagluwas, sinabi ka ini sa mga nakaabang na media na gayunan ang memes sa saiya. Barata sa ibang nasyon, inireport kan Ukraine na inatake kan Russia gamit ang ginatos na drone as in missile an man iba-ibang lugar sa nasyon na nagdara nin dai mababa sa 10 na nalugadan kay bahan digdian anom na Kiev as in 4 na rehiyon kan sa Zaporizhzhia. Tinarget kan mga pambobomba ang mga residential areas sa iba pang importanteng pasilidad sa Ukraine. Kasabay kay ni nag-deploy ang Poland nin mga fighter jets asin ibinugtak sa halangkaw na alert level ang mga air defense system kay ni para protehiran ang sa indang espasyo lalo na sa mga lugar na harani sa border kan Ukraine. Napag-araman na ang pag-atake nagsunod sa mga baretang nagresibi ang Ukraine nin US-made Patriot Air Defense System hali sa Israel na gagamiton para labanan ang mga ataking hali sa Russia. Nagpatanid man ang Russia asin NATO, may kinaaraman sa halangkaw na tensyon mantang padagos ang patakot sa seguridad kan rehiyon. Baretang Sports, napili na maging host ang Pilipinas nin 2029 FIVB Women's World Championship.
Ini matapos na i-anunsyo ni FIVB President Fabio Azevedo an magayon na bareta. Napahanga ini sa naging hosting kan nasyon sa natatapos pa sa ng 2025 FIVB Men's World Championship. Ginibo an anunsyo bago ang gold medal match. Entry kan Italy asin Bulgaria na ginibo sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Ini ang primerong pagkakataon na magiging host ang Pilipinas kan FIVB Women's World Championship. Nagpasalamat man si FIVB Executive Vice President asin Asian Volleyball Confederation President Ramon Suzara sa pagpili ka nasyon kung saan ngunyan pa sana magpreparar na sinda. Naimbento kan mga siyentipiko ang Medivis Surgical AR platform sarong AR headset na kayang makapagpahiling nin datos kan hawak kan pasyente mantang nasa operasyon. Ang headset nagkrear nin visual guidance system na kayang makapag-assist sa mga komplikadong procedures arog nin brain tumor removal. Sarong lalaki sa Japan ang nakatalaan o nagtalaan nin bagong Guinness World Record sa paagi nin pagdalagan nin 100 metro gamit an sa iyang bitis asin kamot o all fours sa laog sana nin 14.55 seconds. Si Rusey Yoni, 22 anyos ang bagong record holder para sa fastest 100 meters running in all fours. Nalampasan niya ang dating record ni American Colin McCleary na 15.66 seconds kan taong 2022. Ngunyan na aldaw, Setyembre 29 taon 2016 ang ikasyam na death anniversary ni Senator Miriam Defensor. Si Defensor sarong Filipino academic, abogada, judge, asin opisyal kung saan siya ang nagibon istorya matapos na magserbi sa tulong branches kan gobyerno. Mas midbid man siya sa bansag na Iron Lady of Asia. Nguyan na aldaw kan taon 2016 kan siya an mamaaram dahil sa komplikasyon kan sa iyang namamatean na lung cancer. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, Miss Nicole Gloriani, social media writers Miss Jenny Machu Balyaran, Miss Sharamay Leron, Mr. Jimos Barrios, sa lado teknikal kaibanta po si Sir June Napolis, asin si Mr. Jerome Nico Martinez, ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa, kan Mega Force Patrol, asin sa pangaran, kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang sa indong mga naging tagapagbareta. Sa pangaran po ni Miss Gina Ritterly, ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Bert Nunez. Sabangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Diyos mabalos po sa indong kabos. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB.